Bonjour mes abonnés, comment allez-vous aujourd'hui? Moi, ça va, ça va. On va dire que ça va. Donc cette vidéo aujourd'hui, c'est un retour de course. 3 magasins. 4. 4 magasins. Intermarché, Match, Lidl, Aldi. Intermarché, Lidl, Match, Aldi. 4, c'est ça. J'ai bien dit, hein, Intermarché, Match. Ouais, c'est ça. Voilà. 1, 2, 3, 4. Voilà, donc 4 magasins. Je m'embrouille toute seule. Donc, on va commencer par Intermarché, parce que j'ai tout là, devant moi. Donc, Intermarché, j'ai pris des packs d'eau. J'ai pris 6 packs d'eau de 1 litre sac, de la marque Native. Et l'autre, c'est... je ne sais plus. Bon, bref, c'est des packs d'eau. Ensuite, j'ai pris un jus de fruits innocent. Vous savez que la marque Innocent, c'est mes préférés. Et là, j'ai pris pommes, pêche et poire. Voilà, je vais goûter. Voilà. Mais bon, j'en doute pas, hein, ça doit être très très bon. J'ai pris un Danao, hein, voilà. Souvent j'en prends, pêche abricot. Voilà. Je vous dis pas les prix parce que bah, je ne prends plus de ticket de caisse. Donc il n'y aura pas de prix. J'ai pris une boîte Samamé, les pommes en tranches pour faire une tarte aux pommes. Donc là, c'est en date courte chez Intermarché. Et j'ai payé 2,09 € au lieu de 2,99 €. Ça se prend quand même, hein. J'ai pris mes biscuits apéro. Ça commence. Les biscuits apéritifs Monaco, hein, mes préférés. Voilà, chaque fois je vous le dis, hein. J'ai pris une boîte de 100 grammes. 100 grammes. Je me suis pris un paquet de bonbons sève de pain de la Croix Bleue pour un petit peu ma gorge. Alors, j'ai une seule tête, hein. Je ne sais pas si vous allez le remarquer, mais j'ai pas dormi. À 5h30, j'ai été dormir. Voilà. Et je me suis réveillée à 9h30. Je vous expliquerai pourquoi dans mon prochain vlog. Je bois une goutte là. C'est terrible, ça a été terrible cette nuit. Bref, c'est pas le sujet de la vidéo. Ensuite, j'ai pris un gel douche DOP au parfum fraise sucrée. 50% gratuit. Dedans, vous avez 250 ml plus 250 ml. Donc, ça me fait 500 ml. J'ai de quoi faire. Oh là là. Les fraises Tagada, ça sent. Oh là là. Ça sent super bon. Ça, c'était 1,88 €. Je me rappelle. C'est pour ça que je l'ai pris. Ensuite, on a pris les sticks d'Alsace de la marque Ansel. Docteur Wodker. Ça, c'est super bon aussi. J'en prends souvent. Du sucre blanc, top budget, hein, j'ai pris celui-là. Après, du sucre, c'est du sucre. Bon, c'est vrai qu'on n'aime pas trop parce qu'il faut... il est long à fondre en fait. Donc bon, c'est pas grave, ça sera du sucre de dépannage et puis voilà. On a pris du café en grains, voilà, carte noire, 1 kg, il est en promotion. C'était 13 € et quelque chose. Et le deuxième à moins 68%. Donc on a pris carte noire, grain, arôme intense et goût unique, pur arabica. C'est les deux pareils, hein. Voilà, c'est les deux pareils. Il y a 1 kg dedans. Ça, voilà. Ensuite, j'ai pris un lot de pâtes. C'est des gros macaronis comme ça. Ça s'appelle comment ça? Des tortiglioni. Tortiglioni. Ça, c'était 2,09 € pour 1 kg sac. Donc, ça valait le coup à la marque Panzani en plus. Donc, ça vaut le coup. J'ai pris des patates douces parce que je voudrais me faire une purée la semaine prochaine pour la séance. Donc j'ai pris
1, 2, 3, 4. 4 patates douces. Voilà, pour faire une petite purée avec une purée de pommes de terre ou de carottes. Mais je pense carottes. J'ai pris, ça me donne envie, des canettes San Pellegrino, limonata, citron, limonade. Donc moi j'adore le citron. Hein. Donc ça m'a donné trop envie. Il y a 6 canettes dedans. Voilà. Alors pour Intermarché, c'est terminé. Maintenant, on va passer chez Match. Alors Match, j'ai pris gel douche Mon Savon à l'amande douce. C'est à l'eau de 2. Moi j'adore l'amande douce. Ah, le sentiment amande. Donc j'ai pris ça. Ça sera trop bon aussi ça. Donc j'ai pris ça. Hein. Ça c'est ici. J'ai pris du pâté de foie. Il est en promotion 6,95 € le kilo. Donc j'ai pris une tranche de pâté de foie. J'aime bien aussi sur un bout de baguette comme ça. Regardez. Voilà. Elle est belle, hein? Une belle tranche. Donc, du pâté de foie. Voilà. Ensuite, j'ai pris des mandarines. Voilà. Des mandarines. Ne sortent pas. On verra bien si elles sont bonnes. Les mandarines, c'était 2,99 € le kilo. Et j'ai 800 grammes. J'ai pris des crevettes. C'est cela que je vous parle à chaque fois. Ça, c'est mes crevettes préférées. Moi. Voilà. Je pense que vous allez bien voir. C'est des petites crevettes roses. Voilà. C'est des crevettes sauvages, entières, cuites, nordiques. Et on les trouve qu'en sachet, ceux-là. Alors, je ne les trouve pas partout. Hein. Là, je les trouve dans mon Intermarché et dans le Match. Sinon, ailleurs, je ne trouve pas. Voilà, ça, c'est un paquet de 500 grammes. Hein. Et ça, c'est 6 €. Hein. Voilà. Ensuite, j'ai pris une barquette de rôti avec des petites escalopes. C'était en promotion, le kilo 6,99 €. Et j'avais envie de manger un rôti. Et il a l'air trop beau en plus. Oui. Il est trop beau. Donc j'ai pris ça. J'ai 1,96 kg. Ça va. Pour moi et mon mari, c'est suffisant. Voilà. Match, c'est tout. Voilà, c'est tout ce que j'ai acheté chez Match. Maintenant, on va partir chez Lidl. Alors, chez Lidl, j'ai pris une mangue. Bon, elle est un peu dure, hein. Enfin, même beaucoup. Donc, je vais attendre qu'elle mûrisse. Et qu'elle mûrisse. 99 centimes la mangue. Puis elle a l'air pas mal, hein, déjà, elle est grosse. Bon, vous savez que c'est l'année chinois. Donc, j'ai pris une sauce soja salée. Voilà. Moi, Julie, elle adore ces trucs-là. Donc, je lui ai pris ça. J'ai pris une sauce vinaigre. Voilà. Ça, je pense que c'est pour les sushis. Donc, j'ai pris ça. J'ai pris des wraps. Un paquet de wraps XXL. Dedans, j'en ai 12. 12. Comme ça, je vais faire des wraps. Voilà, dans la semaine prochaine. Ou la semaine d'après, je sais pas. J'ai pris des cordons bleus. Double cheese. Ça me donnait trop envie. Dedans, vous en avez que 2. Hein. C'était 2,12 €, je pense. Oui, c'est ça. Bon, il y en a que 2. Hein. Donc, j'ai pris 2 paquets. J'ai pris 2 paquets. J'ai pris des mini nems aux légumes. Ça me donnait envie aussi. C'était en promotion chez Lidl. J'ai pris des nouilles pour le wok. Parce que je vais en faire aussi avec des légumes. On va faire une petite soirée chinoise. Une soirée chinoise. Voilà. Du coup, je vais faire ça. On va manger les nems avec de la sauce. J'achèterai des sushis. Voilà. Puis tout le tralala.
Donc j'ai pris 2 paquets. Voilà, parce qu'on on est à 4 hein, quand même. Donc j'ai pris 2 paquets. Pour pas changer les sticks à macho, les petits fiches. Voilà. Dedans, il y en a 8. Il n'y a pas beaucoup, hein. J'ai pris un paquet de bonbons, ça c'est pour la voiture. Ça vers citron mélisse. Il est déjà ouvert, hein, parce qu'on a mangé dans la voiture. Donc je vais le remettre dans la voiture. Alors c'est sans sucre. Bonbons aromatisés aux plantes. On sent bien le citron. Ils sont vraiment bons ces bonbons. Il faut que je bois, hein. C'est terrible là. Je suis désolée hein, que je bois comme ça à chaque fois, c'est chiant pour moi. Mais ensuite, j'ai pris des lardons nature. Alors, j'avais acheté des lardons fumés. J'aime pas du tout. Le goût fumé, je n'aime pas. Du coup, je me suis repris des lardons nature. Puis la barquette, elle est super belle, il n'y a pas trop de gras. Donc ça va. Ensuite, j'ai pris des carottes. Voilà pourquoi je vais faire une purée de carottes. Et je vais faire des lasagnes. Donc j'avais besoin de carottes. J'ai pris un chou-fleur. Ça, c'est pour ce soir. 2,99 € le chou-fleur. Quand même. Donc ça, c'est pour ce soir avec du beefsteak. Que j'ai déjà dans le frigo. Hein. J'ai repris des oignons. J'ai 1 kg sac d'oignons. J'ai pris une limonade blanche. C'est celle-ci ma préférée de chez Lidl. La Freeway. C'est ma préférée. C'est ma préférée. Et puis Intermarché aussi, je l'aime bien aussi. C'est Look. Ouais, ça doit être ça. Je l'aime bien aussi. J'ai pris un jus d'orange XXL, voilà, pour Julie. Et puis Eric, hein, pourquoi pas, hein, il en boit aussi. Donc je lui ai pris ça. Parce que moi, j'aime pas. Voilà. Ensuite, j'ai trouvé le calendrier du Nouvel An. Voilà. Il y a 7 produits cosmétiques dedans. Il est en promotion. C'était le dernier. Du coup, je me suis prise. Voilà. Dedans, vous avez sublimé vos paupières. Prête en abattement de cils. Un teint lumineux. Belle jusqu'au bout des ongles. Oi My Blush. Un regard de biche. Et voilà. C'est pas mal. J'ai payé 4 €. Voilà, 4 € j'ai payé. Donc, je suis contente. C'est le calendrier du Nouvel An, du mois de janvier, en fait. Voilà. J'ai hâte de l'ouvrir. Voilà, pour Lidl, c'est tout. Ensuite, on va passer chez Aldi. Je vais rapprocher un petit peu. Parce que ça fait loin, là. Je suis là, hein, vous inquiétez pas. Alors, chez Aldi, en ce moment, c'est les produits américains. Désolée. J'ai chaud. Oh. C'est les produits américains. Oh là là, la tête. C'est les produits américains chez Aldi. Je vais y arriver. J'ai oublié de vous faire montrer ce que j'ai eu en cadeau chez Lidl. J'avais droit à un pain au chocolat. J'ai dû couper parce qu'il fallait que je tousse un bon coup. Voilà, comme ça là c'est passé et je peux continuer. Donc je vous disais, j'ai gagné un pain au chocolat avec la carte Lidl Plus et une plaque de chocolat noir avec des noisettes entières. Voilà, pour Lidl c'est tout. Oh, je suis désolée, ça va être une vidéo catastrophique. Donc c'est Lidl, voilà. Maintenant on passe chez Aldi, hein, ça y est. Alors comme je vous disais, c'était... il y a des produits américains
Donc j'ai pris des pop-corn sucrés. Vous voyez, c'est américain. Dedans, il y a 150 grammes du sirop d'érable. J'adore ça sur des crêpes. J'adore le sirop d'érable. Et la bouteille, je l'adore. Je suis désolée. Hein. Je couperai bien et tout recommencer. Mais ça va me prendre trop de temps encore. Excusez-moi encore une fois. J'ai pris des River. Voilà, grenadine Diabolo. Je vais me dépêcher. J'ai pris de la levure fraîche. Voilà, j'en ai 3. C'est des 40 grammes. 42 grammes. J'en ai 3. Un duo de poivrons. Des tomates cerises. Des champignons. Et une bouteille de Sprite. Voilà. C'est tout ce que j'ai acheté pour cette semaine. Je suis désolée encore une fois que vous me voyez tousser comme ça, comme une dague. En plus, j'ai chaud. Je suis fatiguée. Voilà. Excusez-moi encore. Donc, j'espère que cette vidéo vous a plu, qu'elle vous a donné des idées. N'hésitez pas à me le dire en commentaire. Et ben, je vous dis à demain pour un nouveau vlog. Bisous.